Si quieres evitar que tu perro pida en la mesa, te enseño este truco rápido y te sorprenderás. Ten a la mano su snack o galleta que sea irresistible para tu perro. Cuando esté a tu lado, llévalo a su cama y dale el snack. Aplica el comando quieto o stay. Claramente él va a regresar, pero aquí está el secreto. Repite llevándolo nuevamente a la cama y dale su galleta. Él siempre va a querer más galleta. Le crearás una nueva distracción. Sé consistente, crea una rutina y él aprenderá. Y check, lo lograste. Chao, chao.